Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua. Aku Sima Tawil deka bulan kita ba Buletin UKAS Sebagi Iban. Berita keterubah ngalih hari tu. Invest Sarawak enggau Surbana Jurong Infrastructure Private Limited udah nyain sempekat pemereti ati MOU ba tuju nyungkak kerjasama lebih lagi ba perkara sektor kuasa gadung di Sarawak. Premier Sarawak Datuk Petinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah MOU-nya ngemerat ke perkara kerjasama ba transformation industri ngau pemansang serta ngatur palan industri. Ku ia, ia dipadah ke MOU-nya mungkur kuasa baru ngau bekawal karbon industri, ngumpul, nyimpan ngau nguna karbon CCUS, pemansang serta ngatur palan industri di Sarawak. Yang menyaku bunyinya maya pengerami nyain MOU nya di Pavilion Singapura atau ke di Gempuru Besai ke-28 macam Raban COP28 di Expo Dubai hari 2 tu tadi. Premier Sarawak mengangarap ke MOU-nya dekat nentu ke kerjasama Singapura ngau Sarawak nempak pemujur ba perkara bekawal gadung ngau pemeruan. Ku ia Sarawak dia tu lebih lagi dekat jadi menua ti nyulut ba innovation ngau ekonomi gadung ati berpelasar ke teknologi moden. Mayanya megah Datuk Petinggi Tan Sri Abang Zohari madah ke Perintah Sarawak semampai lantang hati nerima penatai pemberanak pukuk ngau kerjasama ba pengawak bekawal kilang bertanam bertupi komersial dagang temuai kampung pengawak ngali ngau servis ti belak dekat ngenatai ke penguntung ngagai semua. Ia madah nyentuk September tahun tu Perintah Sarawak udah ngemendar ke penyampau pemberanak pukuk manggai 2.4 bilion dolar Amerika Serikat tau ke 11.4 bilion ringgit bak sektor kilang. Ku ia tu datai hari penemu Perintah Sarawak ke semampai nyukung pemberanak pukuk terus menua bukai FDI ngau pemberanak pukuk terus domestik DDI. Sarinya megah Datuk Petinggi Tan Sri Abang Zohari nandu tuju penemuan ia bak Gempuru Besai ke-28 macam Raban COP28 bertemu ngau Menteri Kanan Singapura kemegak Menteri Pengatur Pengelikun Singapura Teo Chee Hean. Ba aum urung sejamnya seduai bisi berandau ke macam bengkah perkara lebih lagi bekau kerjasama ekonomi ngau pangan diri. Nangkanya Datuk Petinggi Tan Sri Abang Zohari bisi nemuai ngagai Pavilion Malaysia ba COP28 alai penatai ia mainnya disambut bala pemesai upis Menteri Bekaul. Ia udahnya bisi nguluk sesi panel ba endur ke sebaka. Penemuai berjalai ke pengawak Perintah Premier Sarawak di Tanduk engau pengawak bertemu engau Menteri Pengeraja Asal Rambak Menua engau Ubah Climate Nik Nazmi Nik Ahmad. Berita nangkannya, Menteri Raban Nembiak Lumba engau Pemansang Redangan Sarawak, Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah, udah diciri baru jadi Presiden Gerempur Raban Nembiak Menua Berserakup Sarawak Seberkas. Ungkup Penggal 2023 nyentuh 2026. Sebenarnya ia dipilih baru ba awam besar tiga kali setahun seberkas ke-17 di Kuching hari 2. Penduduk Sapit Chairman Gerempungnya dipegai Sapit Menteri Raban Nembiak Lumba Ngau Pemansang Redangan Sarawak Dato' Gerald Rentap Jabu nganti Menteri Utiliti Ngau Telekomunikasi Sarawak Dato' Dr. Abdul Rahman Junaidi. Empat calon kebukai dipilih megai pengawaknya di Mandal Presiden ianya Kaban Kunsian Negeri Adun Tanjung Datu Azizul Anwar Adenan. Sapit Menteri Pengerai Mesir Mayu pengawak berumah ngau Perintah Menua Dato' Michael Tiang Ming Ti. Adun Telang Usan Dato' Dennis Ngau ngau Adun Serembu Miro Simo. Pengawaknya di Sekretari Besar Dipegai Adun Daro Safi'i Ahmad udah ia diciri Presiden Seberkas baru. Akhir nampak isi berita. Perintah negeri udah ngungkup ke 65% Hari Bajet Sarawak 2024 dikena ngadu pemansang di Menua Pesisir. Menteri Bau Upis Premier Sarawak Dato Seri John Sikitayai Mada agihnya okey semina dikena ngagak jalai alun karan tau ke air aja tang belak ngemerat ke pemansang ekonomi rakyat. Ia nerang ke perkaranya maya pengerami pemesai bergulai rakyat bak rumah Lunin Benang Selangau hari 1 tu tadi. Adun kakusnya mayanya megak madah ke penyampau gaji bala tuai raban bangsa ngau elawin tuai genturung pendiau belak udah dikenatai ke ngagai Perintah Sarawak ngambil ke di Perati Baru. Awaknya belak dikena ia ngelalau Komiti Pemansang ngau Pengelikun Genturung Pendiau JKKK lebih lagi minta sidak ke bisi pelajar ngatur Biro Ekonomi di Menua Sidak. Nak kata dulu buletin UKAS Iban ngalih hari tu, bukan aku Sima Tawil. Berita ke sila lagi tau daripada dengan semua laman media UKAS yang kawam bak portal ukas.sarawak.gov.my ngau UKAS channel di YouTube. Bak penghujung buletin ngalih hari tu kita medak. Klip video Visi Premier 2030 Eco-Friendly Transport. Ukas, #SaluranInformasiRakyat. Selamat ngalih hari. Visi Premier 2030 Eco-Friendly Transport. Pengangkutan lestari merujuk kepada pelepasan karbon rendah dan sifar, cekap tenaga, medium pengangkutan yang berpatutan termasuk kenderaan bahan api elektrik dan alternatif selain bahan api domestik. Transit aliran automasi ART dijangkakan menjadi sistem transit awam pertama di dunia menggunakan bahan api berkuasa sel yang akan bergerak di atas laluan khas. ART menjadi pusat projek sistem pengangkutan bandar Kuching KUTS yang bermula dengan fasa 1 meliputi jarak 70 km di tiga laluan, laluan biru, laluan merah dan laluan hijau di Greater Kuching. Perkhidmatan bas hidrogen dan elektrik. Bas hidrogen diperkenalkan pada 2019 manakala bas elektrik pada 2021 di dalam sistem pengangkutan awam bandar di Kuching. Bas-bas hidrogen dan elektrik ini juga alternatif hijau untuk para penumpang yang mempunyai kesedaran alam sekitar di samping memberi kemudahan kepada para penumpang harian. Stesen pengecasan kenderaan elektrik bakal dipasang di seluruh Sarawak bagi mengurangkan pelepasan karbon dan menggalakkan lebih ramai rakyat Sarawak untuk memiliki kenderaan elektrik. Setakat Ogos 2022, terdapat 20 stesen pengecasan awam di Kuching. Dengan kepimpinan Premier yang berwawasan, Sarawak akan menjadi peneraju di peringkat nasional malah ke peringkat global di dalam pelaksanaan pengangkutan mesra alam. Visi Premier Sarawak Maju 2030.